Bukuk sanjana sago cancer bemar bai manjagei nok nukhungko buma tei bufa songni yapawo orang puisa grei mabai treatment khlaijagei mania sago cancer bemar bai no solayei thongarok klai tongnani nango omor kisisa jorawono sakni bemar bai de o naithok sungsano yakarei thangna nangmade klaikha pia bukuk sanjana no o hayung sakani bini langmano chobui narangnani bageino kami thangai rang puisa lukurok thumlaimani belaikeno o mangpli tirik nukjagaino tongo oma haikeno koilanpur ruprai JNG sikla bodol rokni phasingteibo dini kami thangai bukuk sanjonani bagai rang puisa lukuroni thani thumlaimani o mangpli kasawai phaika abono karibo je khagnang maya gnang lukurok norok bukuk sanjonani bagai chuba hona muchungui tongkhe kok awai TV chini jibe nama tibo chuba hori mano Kaketai baine ya farma tongke manane le kaito ni hamri ya kuwa baine ya farma tongke manane le kaito ni hamri oh takucha Manai no,